Assalamualaikum, saya Dr. Itna, saya dokter paru dari Palangkaraya. Ada pertanyaan dari Bu Muriati. Bu Muriati bercerita sudah pengobatan 9 bulan, tapi masih tetap batuk, masih sering batuk, dan beliau juga menderita asma dan bronkitis. Jadi Bu Muriati, tiga penyakit itu, TBC, bekas TBC, asma, atau bronkitis, itu memang bisa menimbulkan keluhan batuk. Bila batuknya itu disebabkan TBC, kenapa tidak membaik? Kenapa masih batuk, Dok? Walaupun sudah selesai berobat. Kemungkinan sudah ada bekas luka di parunya, fibrotik namanya, dan bekas luka itu bisa menimbulkan keluhan sesak, bisa menimbulkan keluhan batuk, bahkan batuk darah, walaupun kuman TBC-nya sudah mati. Ibu juga bercerita juga mengidap asma dan bronkitis. Nah, itu sebaiknya dikontrolkan ke dokter paru terdekat supaya dievaluasi. Kalau memang asma, bisa diberikan obat pengontrol Bunda supaya keluhan-keluhan yang terkait alergi asmanya ataupun sensitivitasnya baik ke bronkitisnya atau ke asmanya itu bisa membaik. Penyakit alergi, asma atau bronkitis itu juga bisa menimbulkan batuk berulang. Saran saya ke dokter paru terdekat ya Bunda untuk dievaluasi lagi penyebabnya dan diobati sesuai penyebabnya. Salam sehat, semoga Bunda secepatnya sehat lagi, amin.